Terima kasih kepada Dr. Syafiq atas ulasan yang sangat menarik tentang Omnibus Law itu sebentar tadi. Jadi kita dapat lihat bagaimana pandangan Dr. Syafiq itu senada dengan Bapak Piet tentang isu ini, di mana isu ini memerlukan satu revisi, iaitu satu tinjauan semula daripada pemerintah supaya Omnibus Law ini dapat memberi kebaikan kepada masyarakat dan memberi satu hak yang saksama supaya tidak ada mana-mana pihak yang diskriminasi ataupun ditindas daripada polisi ini. Jadi tanpa membuang masa, saya seterusnya panelis ketiga, saya ingin menjemput kepada Encik Azrul Asmadi yang merupakan Executive Director di Islamic Renaissance Front. Sedikit biodatanya saya baca. Encik Azrul Asmadi merupakan seorang pengkaji sosial dan berkelayakan dalam bidang konsultasi green building yang komited untuk membawa tatanan dunia yang seimbang dan mampan terhadap tamadun manusia dan alam semula jadi. Beliau memiliki ijazah sarjana muda dalam bidang kejuruteraan mekanikal daripada University of Manchester dan pernah berkhidmat sebagai seorang jurutera selama 5 tahun di Riyadh, Arab Saudi. Bapa kepada 5 orang anak ini memiliki minat yang mendalam mengenai perbezaan di antara kesan-kesan ketamadunan Timur dan Barat terhadap nilai sosial dan ekonomi masyarakat global. Beliau juga memiliki minat yang mendalam terhadap perkara-perkara yang berkaitan dengan isu hak asasi manusia, masyarakat sivil, politik dan hubungan antarabangsa. Beliau mempromosi konsep dan pendekatan keesaan Tuhan sebagai sebuah jawapan untuk berurusan dengan cabaran-cabaran yang dihadapi oleh agama bagi mencapai keamanan dan kemakmuran dalam ketamadunan manusia. Jadi saya persilakan kepada Encik Azrul Asmadi untuk sebagai panelis ketiga untuk mengulas isu yang berkaitan dengan topik yang kita bincangkan pada hari ini. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Moderator, suara saya jelas ya? Jelas. Ya, jelas. Baik, yang dihormati panelis, sahabat panelis, moderator seterusnya, hadirin hadirat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Jadi alhamdulillah pada petang ini kita dapat duduk dalam satu ruangan melapangkan hari Ahad untuk merefleksi terhadap cabaran yang sedang dihadapi. Jadi hal ini walaupun Omnibus Law ini tidak terkait dengan Malaysia, tapi perkara ini kan menyebabkan berlakunya protes di Indonesia dan protes tersebut menjadi headlines kepada dunia. Jadi sebagai saudara dalam rumpun Nusantara ini, dan sewajarnya kami di Malaysia juga sangat terasa dan lantaran itu juga berlaku selepas protes di Thailand. Satu perkara yang sangat menarik untuk difikirkan kerana Thailand sendiri terkenal dengan negara yang amat stabil kan dari segi kehidupan rakyatnya. Tapi hari ini perkara tersebut berlaku. Dan kalau kita ingat tahun lepas juga berlaku protes juga kan, di Hong Kong. Jadi seumpamanya protes ini bukan hanya berlaku kepada negara yang membangun atau ke dunia ketiga, tapi protes ini juga berlaku ke negara yang maju. Jadi semacamnya ada trend yang amat membimbangkan terhadap kehidupan atau tamadun manusia. Jadi apa yang berlaku di Indonesia itu amat tertariklah untuk kita sama-sama analisa supaya kita dapat ambil pelajaran. Jadi kami di Malaysia ingin memahami. Jadi tadi telah dijelaskan dengan detail oleh kedua sahabat panelis tersebut. Dan tadi juga ditanya oleh Dr. Syafiq kan bagaimana keadaan transparan di Malaysia. Jadi transparan di dunia, dunia sedang menuju ke arah kehidupan yang lebih transparan. Itu dunia. Jadi bermaksud
kita semua bergerak ke arah itulah secara apa semula jadinya kan, secara orang kata apa fitrahnya. Namun di mana kita berada itu satu hal yang masing-masing perlu refleksi lah. Tapi yang lebih penting kita tahu bahawa dunia ke depan adalah dunia yang transparent. Jadi untuk kita hidup dengan lebih aman, tenteram, harmonis, kita harus bergerak ke arah itu. Jadi transparan itu menjadi ya batu ukuran juga kan terhadap bagaimana kita menghidupkan proses demokrasi tadi. Tadi juga agak menarik juga disentuh oleh Dr. Syafiq tadi berkenaan hal demokrasi, substansiatif dan juga procedural. Jadi itu dua aspek juga yang perlu difahami oleh rakyat yang bahawa ataupun pemimpin tadi ataupun pengubah dasar. Jadi mudah-mudahan hari ini kita dapat kupas ya. Jadi saya hari ini akan tak akan sentuhlah pada hal teknis tadi yang di Indonesia itu tadi telah dijelaskan. Cuma kami cuba tanggapi dari hal prinsip. Dari hal prinsip bagaimana apakah pelajaran yang kita boleh ambil bukan saja Malaysia tapi keseluruhan pengurus-pengurus negara di dunia hari ini. Kan? Sebab itu yang berlaku itu adalah tanda. Kan? Bukan maksudnya hanya untuk orang Indonesia. Tapi itu tanda untuk dunia membuktikanlah. Jadi saya ada sediakan sedikit slide lah untuk kita kongsikan. Okey, baik. Jadi pendirian terhadap Omnibus Law di Indonesia. Okay, jadi inilah image yang terpampang di media sosial ataupun di portal-portal berita. Jadi image ini bukan fokus kepada protes tersebut, tapi image ini kita harus lihat message yang terkandung di sebalik wajah-wajah. Terdapatnya wajah yang kecewa, terdapatnya wajah yang tertekan, terdapat wajah yang terdesak, wajah yang berharap, wajah yang beremosi. Dan ada itu polisi dengan wajah yang mengambil tanggungjawab untuk mempertahankan ketenteraman awan. Dan juga di pihak yang protes itu wajah yang ingin membuat perubahan. Jadi ini adalah message bahasa daripada alam kehidupan kita, daripada masyarakat yang seharusnya itu hidup dalam keadaan harmonis. Tapi harus menjadi perkara yang personal untuk kita, untuk semua orang, termasuk pemimpin. Apakah yang menyebabkan rakyat yang aman, damai dan tenteram itu sanggup keluar ke jalanan untuk memperlakukan yang demikian? Pasti ada perkara yang tadi yang dikatakan itu mendesak mereka ataupun berada keadaan kecewa. Dan kalau kita lihat perilaku manusia ini pastinya didasari oleh corak pemikiran daripada otak itu kan. Otak itu dari pendidikan itu dia akan merasionalisasikan tindakannya. Dan dari otak itu nanti yang membuat bolak-balik memikirkan apakah tindakan ketika situasi dalam keadaan baik, dalam keadaan aman, tenteram, itu otak manusia dapat berfikiran dengan waras. Tapi dalam keadaan tertekan, itu otak itu akan bekerja dengan pola yang berbeza. Jadi daripada otak itu corak pemikiran juga nanti akan mengikut hati nuraninya, bagaimana kepercayaannya. Dan juga otak juga dipengaruhi oleh perut. Jadi otak yang dipengaruhi oleh perut ni bahagian tiga komponen otak kan. Otak yang di kepala itu, otak yang di hati nurani dan otak dalam perut. Dan otak yang dikawal oleh perut ni yang paling bahaya. Sebab ketika manusia berada dalam kelaparan, itu hilang semua rasionalisasinya dan mereka akan buat perkara-perkara yang di luar batas kemanusiaan. Jadi ini yang dibimbangkan dari protes-protes ini. Jadi protes itu hak manusia, itu tak dapat dinafikan. Tapi pada masa yang sama bagaimana untuk kita mewujudkan suasana protes yang tenteram, yang tidak mengganggu kan. Jadi itu bahasa, itu message, itu bacaan daripada alam yang kita terima
Jadi walaupun hari ini mungkin mesej ini perkara ini berlaku di Indonesia kan, tapi untuk semua, untuk Malaysia, untuk dunia hari ini harus sentiasa memikirkan berlaku di sana, berlaku di Hong Kong, berlaku di banyak tempat di dunia hari ini. Apakah mesej yang terkandung, yang terdapat dalam peristiwa tersebut. Jadi untuk apa yang berlaku itu, apakah yang perlu kita lakukan? Adakah kita teruskan hidup, kalau dalam bisnes dia kata business as usual, kan? Ataupun perlu untuk kita sebagai masyarakat sivil untuk memikirkan cara bagaimana untuk memperbaiki. Ya. Okey, mari kita langsung kepada kronologi. Contoh tadi juga dia telah dikupas oleh pihak Khairi tadi berkenaan awalnya tujuan kepada undang-undang itu bagus untuk memajukan ekonomi, untuk cipta peluang pekerjaan. Jadi ini tak ada orang akan bertikai perkara ini. Jadi satu dunia juga akan bersetuju. Segala tindakan kerajaan itu pasti kan ke arah kebaikan. Jadi yang menjadi permasalahan adalah pelaksanaan. Jadi permasalahan adalah ketika keadilan itu tidak sampai kepada yang berhak. Jadi hari ini pekerja merasa terancam dengan undang-undang tersebut. Dan terancam sebab ia akan mengganggu upaya mereka ataupun penghasilan mereka. Ketika ada tanggungjawab untuk membawa nasi, membawa roti ke meja makan, membawa rezeki ke meja makan untuk anak dan isteri. Ketika itu terganggu, itu akan menjadi kebimbangan. Jadi ini hakikat. Ini hakikat, ini fitrah kepada manusia. Jadi inilah hak pada manusia yang hari ini sedang cuba diurus, di-manage di pihak presiden atau kerajaan. Mungkin matlamatnya untuk majukan ekonomi, untuk menggalakkan investasi. Namun cabarannya bagaimana untuk menseimbangkan supaya ujungnya ketika investasi itu masuk, pastinya ketika investasi masuk menghasilkan, memajukan ekonomi, pastinya kualiti kehidupan rakyat semakin baik. Namun apa yang berlaku hari ini mungkin sebaliknya. Lantas rakyat mempersoalkan adakah perkara ini nanti akan membuatkan hidup kami lebih bahagia atau lebih tenteram atau lebih terdesak. Jadi ini persoalan yang perlu difikirkan oleh semua, bukan hanya pemimpin juga, tapi juga kepada rakyat. Sebab dari segi usaha, contoh, saya ada perusahaan, saya ada 10 pekerja. Jadi ketika ekonomi dalam keadaan tercabar, penghasilan daripada usaha saya mungkin satu waktu juga terbatas. Jadi pendapatan usaha itu tidak mampu lagi untuk menyara 10 pekerja. Jadi pada saat itu, apakah tindakan yang saya akan ambil? Adakah saya akan memberhentikan pekerja saya yang last kali, yang terakhir masuk, atau saya berhentikan pekerja saya yang paling kurang perform, ataupun saya bermusyawarah dengan mereka dan memikirkan cara yang lain, konsolidasi, ataupun mungkin saya membuat pemotongan gaji saya sendiri, contohnya. Jadi yang biasa, yang mudah diambil itu memberhentikan pekerja. Tetapi kalau difikirkan dalam hal perusahaan, itu syarikat yang dibina itu harus sustainable, itu harus berterusan. Itu menjadi keluarga. Jadi bermaksud harusnya sebagai ketua keluarga, saya sebagai bos, saya yang seharusnya memotong gaji saya kan, contoh, ataupun mengajak pengurus, mari ayo kita laksanakan pemotongan gaji kita di peringkat pengurus supaya tiada orang yang nanti dibuang kerja. Betul kan? Tapi itu tidak berlaku. Jadi nampaklah, maksudnya permasalahan bukan kepada undang-undang. Permasalahannya kepada pelaksanaan. Namun demikian, undang-undang lah yang mengawal hari ini kan, seharusnya mengawal untuk pelaksanaan itu supaya lebih adil. Baik, jadi itulah yang dialami oleh sahabat di Indonesia pada hari ini, yang dunia hari ini harus memikirkan
bahawa business as usual itu sudah ajar, sudah habis. Sekarang new normal, harus ada kebiasaan baru. Manusia hari ini harus mengambil pendekatan baru. Mari kita lihat fokus utama kepada isu yang berlaku hari ini. Itu semangat dalam apa jua tindakan yang perlu diambil, itu semangat demokrasi harus dipertahankan. Jadi apa maksud demokrasi? Demokrasi itu adalah diberi dasar daripada maksud diperintah oleh rakyat. Bermaksudnya rakyat memilih wakil masuk ke dewan untuk membuat keputusan yang terbaik untuk rakyat. Maksudnya demokrasi itu harusnya menghasilkan ataupun memberi protection kepada rakyat untuk memastikan rakyat dapat hidup dengan lebih harmoni. Tapi hari ini ketika demokrasi itu sudah tidak dapat menghasilkan yang demikian, rakyat hari ini turun ke jalanan. Jadi hari ini kita harus memahami kembali semangat demokrasi itu, iaitu untuk memastikan kehidupan rakyat itu terbalance. Jadi rakyat hari ini merasa terancam, bukan saja dengan undang-undang yang datang itu kan, rakyat juga terancam dengan COVID hari ini. Dan saya tengok ada komen-komen, kalau tak mati kerana COVID, mati kerana kelaparan. Jadi maknanya COVID dah jadi nombor 2. Jadi itu cabaran yang berlaku di dunia hari ini. Dan kita lihat hari ini trend di dunia, COVID itu dunia secara keseluruhan sedang meningkat kan. Jadi ini akan mengganggu juga cara hidup manusia ke depan nanti. Jadi, mungkin pada hari ini kita masih dapat hidup dengan biasa kan. Tapi ini semua untuk difikirkan bagaimana syarikat-syarikat besar, perusahaan-perusahaan besar di dunia mengisytiharkan kebankrapan mereka. Jadi itu semua untuk kita ambil pelajaran. Sebab demokrasi itu harusnya menghasilkan keamanan, ketenteraman. Maksudnya kerajaan itu yang dipilih oleh rakyat itu seharusnya bekerja untuk menghasilkan keamanan, mengawal keamanan. Dan bagaimana itu berhasil, itu daripada masyarakat yang civil. Jadi masyarakat yang civil itu akan menghasilkan pemimpin yang civil. Jadi ini penting. Ini penting. Kita banyak melihat menunjuk kepada kerajaan, menunjuk kepada orang, menunjuk kepada pemimpin. Tapi sebenarnya juga itu tanggungjawab kita sebagai rakyat. Kita juga harus harus mengambil bahagian. Perlu terus kuat sebagai ejen semak dan imbang. Kita tidak harus senang kan melihat ketirisan yang berlaku. Jadi hari ini rakyat harus berdiri juga untuk menegakkan keadilan, untuk menuntut keadilan. Sebenarnya protes itu secara terpimpin dan teratur kan, sebab apa-apa pun ia tidak harus menimbulkan keresahan kepada rakyat yang lain. Ya. Terus semangat demokrasi itu harus dipertahankan. Jadi bermaksud tujuan kepada penghidupan itu, tujuan kepada pengurusan kenegaraan itu untuk menghasilkan masyarakat yang lebih bertamadun. Itulah semangat yang harus dipertahankan. Yang tadi disentuh oleh sahabat tadi kan, bercerita tentang substantiatif dan prosedural. Jadi prosedural mungkin dari segi law, prosedural itu betul, itu tak salah. Tapi ketika prosedural itu betul tapi tidak menghasilkan masyarakat yang lebih bertamadun, tak menghasilkan kehidupan yang lebih harmonis, itu bermaksud substantiatif ni gagal. Jadi itu yang perlu dilihat dan perlu seimbang. Jadi ujung kepada proses pengurusan negara itu harus menghasilkan masyarakat yang lebih harmoni, tenteram. Ya. Jadi itu yang harus rakyat itu sendiri menjadi lebih civil dan mampu untuk
berdialog ataupun menyuarakan hak-hak mereka lah tanpa beremosi. Jadi emosi inilah yang nanti akan mengganggu proses demokrasi itu. Jadi sebab rakyat tadi yang tengok balik tidak boleh membawa kerugian kepada rakyat dan negara. Maksud apa saja yang tadi pada sistem demokrasi jadi tidak boleh merugikan rakyat dan negara. Maksudnya daripada apa-apa saja undang yang sedang digubal atau ingin dilaksanakan oleh pemerintah itu tidak boleh membawa kerugian pada rakyat dan negara. Jadi harus selari dengan prinsip-prinsip hak asasi manusia. Nah, jadi hari ini kita harus faham adanya hak asasi manusia, adanya hak asasi rakyat dan juga adanya tugas, adanya pemegang tugas. Ada dua bahagian di situ kan. Jadi hak pemegang hak ada, itu rakyat itulah pemegang hak. Dan pemegang tugas itu adalah itu ahli-ahli Dewan Perwakilan jadi yang dipilih tadi. Jadi kedua ini perlu mainkan peranan. Jika salah satu tidak mainkan peranan, jadi akan berlaku ketidakseimbangan. Dan jika berlaku ketidakseimbangan, itu protes akan berlaku. Jadi inilah tanda-tanda satu proses tadi kan, proses administrasi yang mungkin tidak sempurna tadi lah. Yang ada miss tadi kan, contoh dikupas oleh pihak kaedah tadi, cerita tentang komisi tadi kan tidak dibahaskan dengan baik. Jadi itu antara proses yang hari ini semua orang kena faham harus berlaku. Dan untuk inama amru idza ra'a sya'an yakul lahu kun fayakun. Ketika satu benda itu berlaku, itu bukan berlaku dalam sekelip mata kan, dia berlaku dalam proses. Jadi harus memahami proses tersebut, harus memperjalankan proses tersebut supaya keadilan itu bukan saja terlaksana, keadilan juga dia kata macam ni, dia kata justice must not only be served, justice also must be seen being served. Maksudnya kena nampaklah, maknanya kena lalukan proses tersebut supaya rakyat semua dikomunikasikan dengan baiklah, supaya komunikasi itu tak putus. Jadi apa-apa paham pun ada pihak yang didiskriminasikan dari sebarang penggubalan polisi negara. Segala tindakan kerajaan atau rakyat haruslah menghormati maruah digniti yang ada pada semua manusia. Ini cerita tentang manusia. Tidak harus ada pemilihan di antara Islam ke non-Islam ke. Tadi ditanya kan, hal private tak perlu ikut Malaysia kan, minta izin dari negara, cerita tentang produk assurance halal. Itu antara perkara-perkara yang rakyat juga harus kritis kan. Maksudnya dari segi nilai. Okay, jadi pemegang tugas iaitu kerajaan wajib menghormati, melindungi dan memenuhi hak-hak pemegang hak. Jadi ini harus faham ni. Ada pemegang tugas, adanya pemegang hak. Ini dua komponen yang penting dalam mengimbangi perjalanan sebuah negara ataupun tamadun. Jadi sebagai warga negara, hak keselamatan, hak kesejahteraan ekonomi, hak kebebasan dan sebagainya. Jadi mesti mempertahankan hak kebajikan rakyat. Jadi ada rakyat yang juga mungkin kurang keupayaan. Jadi ini harus wajib dikelolai oleh negara. Jadi hak kebebasan bersuara. Jadi ini juga hak untuk rakyat, untuk diberi wadah untuk menyatakan bantahan. Jadi pemimpin harus mengambil kira suara rakyat sebelum mengubah polisi negara. Jadi harus ada komunikasi yang lancar. Jadi memang kita terima bahawa bukan semua tindakan itu akan diterima oleh semua rakyat. Tapi harus majoritinya diterima, dipahami. Melalui apa? Melalui komunikasi yang lancar. Jadi itu yang perlu dilakukan oleh pengubah undang-undang supaya semua orang dapat mainkan peranan dalam mendukung undang-undang tersebut dan lantas dapat membina negara. Okay. Terus harus ada suara, harus ada sarana untuk menyalurkan suara kepada badan keadilan. Jadi semua institusi kerajaan hari ini harus berfungsi supaya ruang itu dapat digunakan oleh semua pihak, baik yang bersetuju ataupun yang tidak bersetuju. Jadi untuk memastikan proses itu berlaku, jadi institusi negara itu harus bergerak, harus berjalan, harus seimbang. Tadi kan tidak bertumpu kuasa itu kepada presiden. Jadi harus ada lapisan-lapisan pengurusan negara yang memastikan keseimbangan itu berlaku dan hujungnya masyarakat yang bertamadah ataupun harmonis itu dapat dikekalkan atau dapat ditambah baik.
Jadi keamanan negara perlu diutamakan. Jadi apa-apa itu keamanan. Jadi ini yang perlu diperhatikan oleh siapa saja yang menganjur pada protes tersebut untuk pastikan bahawa itu protes itu juga tidak nanti di-hijack ataupun diprovokasi oleh yang tidak berkepentingan kan. Jadi itulah cabaran yang dihadapi oleh rakyat secara umumnya. Bagaimana untuk menyuarakan secara protes tadi tapi dengan aman. Sebab jika dari gambar tersebut berlakunya kerosakan harta benda, itu satu benda yang bertentangan dengan nilai-nilai kemanusiaan. Harus ada kerosakan. Jadi itu juga bertentangan dengan ajaran agama kan. Islam juga melarang kan, membenci kan jika berlaku kerosakan yang demikian. Jadi ketika berlaku kerosakan, siapakah yang mengambil tanggungjawab? Jadi ini perlu dipikirkanlah kan. Jadi tidak boleh mempersalahkan ejen provokasi, sedangkan kita tahu bahawa ketika berlaku protes itu kan didasari mungkin banyak juga dengan emosi kan. Jadi harus ada pengawalan supaya keamanan tadi dapat dikekalkan. Cik Azrul ada minit lagi ya. Okey, baik. 4 minit. Masyarakat sivil perlu terus kuat sebagai ejen semak dan imbang. Jadi hari ini kita lah rakyat hari ini perlu menjadi masyarakat sivil supaya dapat mewujudkan suasana yang atau dapat mewujudkan proses yang adil tadi lah ketika mereka memperjalankan proses tersebut. Jadi dalam hal ini contohnya mereka harus cari jalan untuk bersatu hati untuk menyuarakan perkara yang penting bagi kemaslahatan bersama, bukan untuk satu kaum itu saja. Sebab kalau tidak nanti intinya manusia itu hidup senang dengan puak masing-masing. Kalau dalam surah Ar-Rum tu dia kata masing-masing merasa bangga dengan yang ada pada puak masing-masing. Jadi antara agama, antara kaum itu harus dipinggirkan. Jadi kalau dalam John Rawls tu dia menceritakan tentang veil of ignorance. Jadi ketika kita menyelesaikan satu permasalahan, kita tidak boleh membatasi kepada kaum, ras kaum atau agama atau apa saja. Dia harus adil untuk manusia, untuk dunia. Pemimpin perlu kritis, dan mengkritik dan mencadang. Jadi maksudnya kita umat Nusantara, umat Melayu Nusantara ini memang sensitif. Kalau kritis itu dinampakkan seperti menentang, itu harus dibuang. Sikap tersebut harus dibuang. Jadi gerakan rakyat, maksudnya rakyat ni harus ada gerakan. Maksudnya ini tadi kehidupan yang baik itu harus digerakkan, bukan menyerahkan kepada pemimpin negara semata kan. Tapi rakyat juga harus mengambil peranan untuk menghasilkan masyarakat atau menghasilkan keadilan tadi. Jadi terus protes secara terpimpin dan teratur. Jadi untuk memastikan bahawa apa saja yang berlaku tadi tidak mengganggu juga keselamatan orang-orang lain lah. Jadi itu penting. Dan juga harus ada orang yang bertanggungjawab untuk memastikan protes juga berlaku dalam keadaan aman dan tenteram. Jadi demikian masukan daripada saya sebagai wakil RF. Saya ucapkan terima kasih dan kembalikan kepada pembawa acara.